Viimase paarikümne aasta jooksul on internetis väga palju inimesi kuulsaks saanud. Aga mitte ainult inimesi, vaid loomi ka. Räägitakse suisa loominfluenceritest. On miljonite ja miljonite jälgijatega kilpkonni, tigusid, koeri, lehmi ja kasse. Ja kui me mõtleme, et miks me siis tahame internetis jälgida mingeid suvalisi võõraid loomi, siis tegelikult võib vastust otsida interneti uuringute alustekstidest, ehk siis miks üldse miski meie tähelepanu pälvib internetis. Internetikultuuride uurija Crystal Abidin on välja toonud 4 peamist põhjust, miks inimesed influencereid jälgivad. Tegelikult need samad asjad kehtivad ka loomade puhul, et miks me loomi jälgime. Esimene põhjus, miks me tahame jälgida täitsa võõraid inimesi ja loomi, on see, et nad pakuvad meile midagi eksklusiivset, midagi sellist, mida me muidu ei saa, millele meil ei ole ligipääsu. No näiteks on mõned loominfluencerid, nende omanikud siis, pannud neile kaela väikesed kaamerad ja lasknud siis neid oma igapäevatoimetusi tegema. See tähendab, et me saame vaadata, kuidas kass käib mööda katuseid, millele ta tähelepanu pöörab, kuidas kakleb teiste kassidega. Selline perspektiiv on meile muidu täiesti kättesaamatu. Teine põhjus, miks me jälgime influencereid, on see, et nad pakuvad meile midagi eksootilist. Nad on kuidagi moodi teistsugused, nad teevad asju teistmoodi. Ja see on tõenäoliselt ka põhjus, miks väga paljud loomkuulsustest on natukene puudega. No näiteks on neil keel kuidagi väljas või on mingisugune geneetiline häire, mis teeb neile naljaka näo pähe või nad on kuidagi moodi, mitte nagu päris tavalised loomad. Ja siis me tahamegi teada, kuidas nad elavad oma igapäeva. Kui sul ikkagi keel kogu aeg välja tolkneb, kuidas sa sööd? Või näiteks, kui sul on 2 jalga ainult, kuidas see loom pissile saab? Kuidas ta kõnnib? Ja me jälgime neid just nimelt sellepärast, et nad on natuke eksootilised. Kolmas põhjus on erilisus, ekspertsus. Me jälgime influencereid sellepärast, et nad on milleski väga head. No kassid on näiteks head milles? Laisklemises, mõnulemises, aga ka hüppamises, hiirte püüdmises, igasugustes muudes asjades, mida inimene võib-olla ei suuda teha. Ja 4. kassid pakuvad meile elulisust. Me suudame nendega identifitseerida. Me tahame teada, kuidas nende elu läheb, mida nad teevad, mida nad söövad, milline nende päev on. Ehk siis me hakkame nende igapäeva elule kaasa elama.